Tere. Tere hommikust. Täna on selline plaan, et läheme Peipsi äärde. Vaatame natukene seal ringi, et mis seal huvitavat leidub. Vaikselt minema. Vaatame, mis päev toob. Jah, loodame, et toob midagi head. Ja näitame teile ka seda. You're the night sky trying to make me see your stars. The dark gets lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see when your stars have burnt out. Nii, me jõudsime Peipsi äärde põhimõtteliselt. Võttis veits aega. Ja nüüd hakkame mööda Peipsi äärt minema, vaatame, mis siin on huvitavat. Et selleks me tulime. Nii, seal on Peipsi. Selline mõnus lumi on siin. Mingi hoone. Jäänused paistavad. Ma arvan, et need hooned on seotud kunagi see Remniku pioneerilaagri ja Elisema piirivalve väljaõppekeskusega. Tundub, et see midagi väga huvitavat ei ole. Lihtsalt mingi põlenud kahekordne maja. Ütleme nii, et lumi. Okei. Veits on seda lund siin. Ma oleks pidanud mingid lumeräätsad alla panema. Huvitav, et minul enda suveketsidega on täitsa okei praegu. Näks lumi ei ole väga sügav. Selline maja. Seal tagapool paistab veel midagi. Ma ei tea, tundub, et see ei ole mingi eriti teema siin. Lumes ringi sumbata lihtsalt. Maja seinu vaadata. Lähme vaatame korra selle Remniku enda keskusega üle. Äkki seal on midagi paremat. Tundub, et see ei ole küll väga maha jäetud asi tänapäeval, aga noh, me vaatame, midagi seal ikka on. Kõht läks vahepeal tühjaks. Vaatame, kuidas provintsikauplused välja näevad. Seda see nii aast pakutakse. Tulime... mis see nüüd siin on? Mustvee koop. Aga kõht on tühi, süüa tahaks. Poes käidud. Võtsime... Võtsime seikluskaamera. Kaamera vajab ka seiklusi. Ma olen natukene pettanud selles Peipsi ääreselt. Ma arvan, et seal on rohkem huvitavid kohti. Tegelikult me oleme, noh, isenest me oleme alles Mustvees. Ma tean, siin kohe kõrval on see omedu, kuhu me sisse põikame. Ja kaardid on üks koht veel maha märgitud. Jõudsime täisnimetus oleks siis Kiirovi nimelise näidiskaluri kolhoosi omedu kalakasvatuse või omedu valgumarja tsehi territooriumile. Pompöösne kompleks.
ehitati 83. aastal. See viimane plokk, mida ma praegu näitan, sõrge osa. Ja see valmis 88. Tohutu suur hulk raha pandi siia alla. Siin on suured basseinid ümberringi. Ja see kogu see asi oli ette nähtud selle ajaks, et hakatakse forelli ja tiigikala siin kasvatama. Kui see asi valmis sai, vesi sisse lasti basseinidesse, siis selgus selline huvitav tõsiasi, et see vesi on liiga soe ja kalad ei kasva siin. Huvitav, et keegi seda ennem siis ei tuvastanud seda asja. Kõik on mõelda selle peale, kuidas nõukogude ajal need asjad käisid. Pandi miljonid ja miljonid rublad kogu selle projekti alla. Ja keegi siis ei tulnud selle peale, et kontrollida, kas see veetemperatuur on sobilik kalade kasvatamiseks, mida see planeeriti. Tehitati kogu asi valmis ja siis ups! Ei saagi teha seda, mida me siin tahame teha. Ja siis õnneks nupumehed leiutasid, et selle kalakasvatuse asemel hakkasid siin valgumarja tootma. Ma küll ei tea täpselt, kuidas see protsess käib, aga see tootmine siin toimus ikkagi Nõukogude Liidu lõpuni. 90. alguses siis see asi, mida lõpetas oma eksistentsi, et kui sellest Kirovi kaluri kolhoosist sai aktiselts Esmar. Fishy. Jaa, võidagi on fishy. Ma arvan, et see on kuidagi selle nende tiikide veesüsteemiga seotud olnud, et vett puhastada või midagi sellist. Okei, siis see sisse saab alla. Hüppa üle ära alla. Hüppa üle ära alla. Et ma... Näed, seal on mingi redel ka, et pärast ma võin selle sulle sinna alla lasta. Tõenäoliselt on need... Selle valgumarja... nii-öelda valmisprodukti purgid, kus valgumari sisse pandi. Ja veel mingid tünne, kuhu lähevad trepid. Et kohe tekis sportlik kuvi. Kollased trepid seal paistavad. Siia saaks kõsegi
üles vaatama minna, et mis seal, seal sees on, aga ma kardan, et seal sees ei ole midagi. Vaatame, mis värk on. Huvitav lihtsalt, et see metall pole siit veel ära viidud. Ja siin on veel trepp. Huvitav, et siin on selline nagu kaitsevall on ümber. See on aga trepp. Et kogu see asi on niimoodi valliga ümbritsetud. Et tule valli saada, siis on täiesti trepid. Vaadake nüüd seda arhitektuuri. Tegelikult päris kena. Et on näha, et raha on olnud ja võimalusi on olnud. Raha on läinud. Ja noh, oleks, no jah, et selles mõttes, ega, et mida selle asjaga tänapäeval teha? Siia, see on ju tegelikult pärapõrgus. Mida sa teed siia? Mitte midagi ei tee. Siin ei ole lihtsalt mitte midagi. Et okei, oleks need hooned kuidagi terveks jäänud või noh, oleks ära lõhutud, et mis see teinud oleks siia? Kultuurimaja või? Muidu enda kultuurimaja ei saanudki kunagi valmis. Võibolla viitsime sinna ka pärast minna. Mõttes sinule mis esimene kord siin olla. Jaa. Mina olen siin juba käinud. Kahjus see kõik nii ära lagastunud. Sa rõmiks peab lõhkuma ja ma ei tea, mis see... Sodima ja... Kuidagi nii... Et on midagi võiks nagu jääda ka pärandit. Ütleme selline idablokist või sellest sotsialismi ajast tulnud rahaste ja mentaliteet, et kõik tuleb ära lõhkuda, kõik tuleb maha kruvida, kokku ostu viia, mida iganes. Võib lihtsalt põlema panna ka huvi pärast. Pointless. See on siis Umba jaam. Te kujutate ette, millised kui võimsed ja suured pumbad pidid siin olema, et kogu seda veevärki siin veega varustada ja veevärgi alli mõtlema mitte seda, mis sul sealt kraanist tuleb, vaid siin olid ju konkreetselt tohutud basseinid, mida tuli veega pidevalt varustada. See ei öeldud küll, et lähme järgmisse kohta, aga kuna kell hakkab saama nii palju. Kell